Methok le mali mati. Ma keheno akam ma nangthan-ik tha nangli. Procession kedam ke police aphan dong ketheng ma, ma Tuliram Ronghang aphan kangton aret ma. Imethang adet, imethang Karbi Anglong kachehang aphan ke lake police atum nangtheng, nangchok dura, nangbeng set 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 nangne. Alangtum non to, non pachoklem pachodam nang, mo arnisi ke alangtum ta rem, ante monit atum ason pine klem lo tangte alangtum aning ingsamji ma, ingsamse bo. La-an adung inghoi nangne mati, thangbak gari dong me kekai ma, police aphan dong ketheng ma, arleng kethe aphan dong ketheng ma, kangton aret ma, kangthi aret ma. Ingtonte ingthithe, mane netum ke Karbi Anglong nangji state nangji pusi kachehang chot bo, state alam chot bo. Ante la-an set tove pen aduk anghoi ke Karbi hejan, Tuliram Ronghang, Karbi chinghon thekthe, Karbi aphan chinghon thekthe. Karbi aphan asap ta kachinghon ave, Tuliram Ronghang ke chinghon he. Chinghon he asap ta kachinghon asin ave, Tuliram Ronghang thulok ke. Karbi Anglong kachejor-ipo, non ke Karbi aphan chinghon, ante alangtum ke Karbi kalima. Karbi kalima, alangtum Karbi kalima. Alangli non un-an chopo. Athi dopo, adat dopo, alang ko-an ma sar ru sar eng ta amethang dopo. Aso asu aphan chematha kangke lo ma. Lahai alam chemathathe lo ma. Mo non phit aphan chemathathe lo ma. Lasi neli abang ke non ne methang asu kali, ne te asopo. Dak Jerjang chok asopo pinso soinu do. La ne korte aso aphan bat khilo la chok. Asopo do mo arnisi kata bat la ho thek-i pinso so.